Ini main gini cepet kaya nih. Apaan tuh? Mainan apa ini? Ini mah pakong. Ini aja tuh. Diam, diam. Ayo, ayo, ayo. Mana aja lu bang semalam? Katanya mau beli rokok doang, gue tungguin sampai malam, sampai ketiduran kagak pulang-pulang. Ada deh. Pokoknya hari ini kita masak enak. Plus mami, tapi kasih uang belanja banyak. Bener lu bang? Iya dong. Ya gitu dah kan gue sayang jadinya. Ayam. Ayam. Iya, ayam. Ayam. Ngomong apa sih lu berdua ayam-ayam? Enggak Mino, ayam tetangga cakep bener. Testik, unik warnanya. Kagak ngerti gue lu ngomong apa. Udah sono kagak bohong, minta telur buat kita makan. Ngantor lagi nih, Mi. Iya. Mending merah ayam, Mi. Bisa bikin Bisa kaya lah. telur, bisa bikin kaya seumur hidup. Iya, seumur hidup nih. Terus siapa yang mau miara bala? Bala, sama A. Udah lah sono lu minta telur lah, jangan sampai gue sabak nih pakai sapu nih. Beranjak mana lagi ya? Ah, tempat pos bapak yang mana aja tuh? Mantan gue nanya, dia nggak denger tuh, gara-gara pakai headset kali ya. Salah gue juga sih. Apa gue colek tuh orang ya? Ah, udah amat lah. Bah, si Adul nggak jadi mesen 10 kilo lele, jadi mesennya 5 kilo aja. Bagaimana sih tuh anak? Untung aja gua udah timbangin 5 kilo, 5 kilo, 2 plastik tuh. Ntar lu anterin dah sama dia. Kalau dia bayar cash, bayar cash. Kalau dia mau utang, boleh dah. Katanya cash kemarin. Hati gua lagi baik nih, hati gua lagi senang. Lu juga ntar gua beliin makanan, lu mau martabak? Martabak manis. Martabak telur, ntar gua telurnya ngambil dari rumah. Tuh, ada lagi. Pas 5 kilo. Tuh, ntar lu anterin dah. Ah, ntar sore main bola yuk. Kita kan lagi disuruh, Dek. Kan gue bilang ntar sore dong. Oh, oke. Duh, ini pos sepi amat ya. Kemana ini manusianya? Lah, lu siapa? Ngapain kemari? Nah, Japong bang. Ya, bohongan. Buset, Japong. JAPONG, Japong. Yang kemarin kesini. Kapan? Kemarin kita nanya sama situ. Situ lagi mencatur. Oke, saya nggak denger kali. Ih, perasaan kayak suara helikopter gua denger. Bukan, itu suara motor saya. Lu suara motor lu? Iyalah. Mana harus suara helikopter, buset. Makanya itu yang lepas dulu. Ini siapa? Ini bang, kita nanya ini nyari alamatnya rumah Zaza, tahu gak? Jaja. Heeh. Jaja. Jaja. Heeh, Zaza. Dulu gue ingatkan dulu lah. Ntar dulu ya, perasaan gue nonton nyirup kopi kayaknya di dalam ya. Aduh, iya dah. Terus. Satu bang, boleh dah buat gua. Dek, kayak Papi, Bang Anta, Abah Oong, waktu sama Sang Pakung, bukan gimana ke depannya ya? Udah iya, kampung kita jadi nggak baik begini nih. Gue tau lah negara kita kayak gimana sekarang. Tapi nggak kayak gitu juga nyari duitnya. Ah, nggak beres. Kan dapet duit, Dek. Jadi kayak gitu kan. Gue tahu emang dapet duit, tapi mau gimana lagi jangan kayak gitu. Besok ah masang ah. Dek. Kayak 23 lu, masa? Monyet. Buset, mana itu orang? Masuk nggak keluar-keluar. Ambil kopi lama bener. Aneh-aneh amat orang di sini. Lemutan gua, jalan lah. Lanjut lah. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Nah, kebeneran nih anak. Bala, lu apain dispenser gua? Lu kacamata begini. Gua nggak bisa minum air anget dah kalau begini. Ya orang nggak balap apain, Bah. Dispenser yang tua. Orang balap cuma uang galon, pat sendiri. Bilang tuh aja ke muka gua. Gua nggak mau tahu. Yang penting lu beliin. Duitnya mana, Bang? Duit. Mau berapa lembar lu yang merah-merah? Wis, banyak duitnya, Bah. Ayam ini mah, Bang. Ayam ini. Ayam. Oh iya, Bah. Bale sudah minta telur buat makan sama Mami. Lu ambil sendiri dah. Ntar kalau udah nganterin telur, lu kemari ya, beliin gua dispenser. Iya, Bah, siap. Ayam gimana, Bang? Kabarnya, Bang? Ayam? Iya. Ayam yang mana lu? Yang di pos. Ih, gua nggak tahu itu mah. Cair ini mah. Hah, bingung gua nggak tahu gua. Bah, mana duitnya, Bah, buat beli dispenser? Ya nih, gua kasih. Wih, duit ayam nih. Udah duit apa kek? Lu beliin tuh dispenser. Yang paling mahal kan nih, Bang? Iya, yang bagus. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Izin nih. Ah. Aduh, kayu nih. Ikan nih kurang kayu. Buset, saglek. Gua sambit lu. Ah. Buset, dia mau ke sono. Iya kan kita sono, Dek. Ayo. Ini Mi telurnya. Kemana lu? Bukannya makan dulu? Ntar suruh beli dispenser sama apa? Nih, buat Dek. Dek, tungguin AA. Dispenser yang bagus merek apa ya? Apa? Samsung. Itu merek apa? Tolol, A. Emang tadi abang nyuruhnya merek apa? Orang abang ngomongnya merek yang bagus saya. Lu kenapa ngomong Samsung? Oh. Oh. Mana ini orangnya? Oh. Jaga apa lu berdua? Gua nyari bos lu, bukan nyari lu kok. Lah gua bosnya. Nyari apa lu? Dispenser ada nggak yang bisa keluar yang panas? Lu omelin aja biar panas. Emang bisa kok. Lah lu mah lagian berdua kadang ada aja. Dispenser mah gua kayak panas. Yaudah kok, gua satu dah. Udah, tunggu gua ambilin ya. Lah, orang yang mana? Udah datang nggak ada, suwe. Ya, sendiri doang lagi gua. Dah, gua balik lagi dah. Aduh, ini bocah ada-ada aja lagi. Dispenser satu-satunya paling mahal lagi. Dek, kira nanti kamu sampai yang dapet ya? Gua tahu emang gua pasar. Pokoknya nanti kita kerjain lagi. Biar tebakannya nggak ada yang bener. Itu mana ini lama amat. Ambil dispenser doang. Duh, udah sore lagi nih. Gua nggak sabar tebakan gua. Kenapa nggak nih? Ah, gua mau ke pos dah. Gua mau lihat anak-anak. Udah pada ngumpul apa belum? Nih, Niko, ini yang paling bagus nih. udah ini paling panas. Itu ntar ya. Nah, bohong. Enggak, lu cucunya bawa berdua. Iya. Udah bawa aja dulu, gampang. Oke. Makasih. Makasih, Ko. Assalamualaikum. Salah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Abah. Kok sepi sih, Dek? Kiamat ini. Bah. Eh, Abah. Abah. Bah. Waalaikumsalam. Ada lu. Nggak kedengeran, malum gue lagi nyuci. Iya, Ma. Nih, Bala disuruh beli dispenser sama Abah. Ya udah taruh sono dalam. Duluan, Dek. Mak, ada abah. Nah, Mak tahu nggak? Masa semalam abah, papi yang Bang Atta pada masang pakung. Iya, Ma. Semalam Bala ma lihat di pos. Ih, pantesan aja dia baik sama gua. Pengen ngebeliin ini, itu, martabak lah. Dia Biarin, ntar pulang gue omelin dia. Mantep, Mak. Sikat mah, orang beli dispenser aja duitnya merahan semua. Lu bantu duit, Mak. Udah malah. Kalau mau main bola dulu, Mak. Ya mah, assalamualaikum. Salah. Ah, sore main bola yuk. Kan kita lagi disuruh, Dek. Kan gue bilang ntar sore dong. Dongo. Gua ngeloncong aja. Ngeloncong, Bang. Apa coba dia ngeloncong. Kapan lo, Tong? Oh, dispenser yang bisa keluar air panas ada nggak? Lah, lu mah ada-ada aja. Dispenser emang ada yang air kuah. Air kuah. Ini mit telurnya. Mana lu? Bukan makan dulu. Suruh beli apa? Beli apa lagi? Action baby. Boleh. Lalu gua ngomong berjalan tuh tempat itu, Bang. Iya, pas sampai situ berhenti. Enggak. Roll. Action. Dispenser yang bagus merek apa ya? Apa? Samsung. Itu merek apa, tolong? Kan abang nyuri merek apa kita? Orang abang ngomong yang bagus doang. Roll. Action. Nih, duitnya. Beli yang paling mahal nggak nih, Bang? Ya, yang paling bagus. Oke. Salah. Tolong. Katanya mau beli rokok, gue tungguin nggak pulang-pulang lu bang. Ada deh, pokoknya hari ini kita masak enak. Ah, yang bener lu bang. Ya, gue lupa. Belum. Japong, Bang, Japong. Heeh. Siap, Bang. Siap, Bang. Siap. Ya udah. Ntar lu anterin aja dah sama dia. Kalau dia mau utang, utang aja biarin nggak apa-apa. Ya, bilangnya kemarin cash. Pikiran gua lagi seneng ini hari. Lu juga ntar gua beliin martabak. Ada yang ngapin nih siapa nih mau beliin martabak manis. Lupa lah. Tolong. Ya, udah enak. Tato. Action. Dulu ya. Bagus lu, buku lu. Cari wangsit. Cari wangsit. Cari wangsit. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Oke. Asik. Bentar. Dek, lupa. Kamu nggak ngasih duitnya ke tukang dispenser kongko ya? Gue kira lu sengaja kayak gue. Maksudnya? Iya, ini kan duit niatnya mau gue beliin sesuatu buat Zaza. Jadi kamu mau pakai duit abah? Jangan, Dek. Nanti kamu berdosa. Udah tenang ah, ntar kalau gue punya duit gue balikin duitnya ke abah. Marah dong, Yang. Ayang. Main pakong dulu, makan tuh pakong. Kambing, Bang. Kambing. Suwe lo pada main mulu di situ. Udah jangan pada main. Aduh. Bangke bener. Gol siapa nih? Wah. Moncong tuh orang kabur lagi. Bawa bola.